Bantwana basekhaya mandizibulisele kuni ngale mini yenzolo ndithi umntana sekhaya size safika emaphethelweni kwe-fasting yethu 7 of 7 but I'm very excited. I want to do a news bulletin, a spiritual news bulletin for September bethunana, the things that have happened nezinto nje ekufuneka siziqaphele moving forward, right? Ndizothi kuwe, welcome to the front row seat. Welcome to the front row seat. You have been called to the front bethunana. Ndithetha ukuthini xa ndisitsho? Ndifuna kuqala mntana sekhaya khe ndithi gqaba ndibuyele emva kwizinto ezenzekileyo, especially kula malanga ukugqibela kwele nyanga yomsintsi. Ndithe kuwe, thina all along besicimba fana uSeptember yi-chaos. Kanti no, September, it was actually a spiritual, a religious, a personal sorting. Kusotwa izimpilo zethu. September ebezodila ngekhazi so ezogqibezela ethatha over from July naye ofike wenze zakhe izinto. So September bezothi bethunana ezodila ngekhazi. So what has September done religiously for you wena mntana se-Africa? September wena mntana se-Africa ukubonisile ukuthi the harassment elihlobo uhlenje ubunyukutshwa uthukwa iminyaka ngoba ungum-Afrika kwaye lento uyithandazayo lento uyibizayo uthi qamati ukhwaze onomkhubulwana ubizwa nomoyi uthukwa kusithiwa ubiza amadimoni ne-familiar spirit. September ukubonisile ukuthi no, in fact right mntanami, ngoba ngalamini bekuthiwe kuzawubhubha umhlaba September uthise ilanga lagqotsa all over South Africa bezibonakalisa uMother Nature into bana andiyonto odlalela mna ngoku, ixesha lokudlala liphelile ngoku, kufike umama wekhaya ngoku bethunana. We are in the times where right now you are being called to come back home, leave inherited beliefs bethunana, go home, awake and sit down with yourself and ask yourself ukuthi yintoni le ndiyoyikayo nge-ancestors, yintoni le ndiyoyikayo nge-African spirituality, khathi khe ndiyimamele without the blockages zoba ndakhuliswa ngehlobo elithile ngabazali lami, khathi khe ndimamele. Number 2 bethunana kwezi news bulletin is the political methods, as we have seen na local uba kwenzeka ntoni, kuphuma inyani, abantwana ababehlukunyezwe ezikolweni bayaveza bethunana into ezenziweyo ezibuhlungu kubo, kuphuma inyani all over. Masikhe sibuyele ke ngoku, masiphinde sithi sidetrack bethunana, siyeni ke ngoku udaba olu lokubana ngoku sivalelwa noncedo lela lizwe lihluphayo by ngonyaka wesithoba. Umphathi wethu uthe xa ethetha kuphaya ezama ukubeka iipoints zakhe yabetha imic yakhe yavaleka. Ivaleka nje le mic because even our ancestors, even the spiritual realm is like, hey wethu washiya iAfrica apha ihlupheka, kutheni ngokuyokwazi ukuthetha ngamanye amazwe? But it was also what has happened there, ukubana bebekufanelekile ayithethe lanto abonise ukuthi ukwephi iposition apha elizweni, ukwephi iposition, ukweliphi icala. Lonto le yenza ukuthi utatomkhulu wethu uFather Christmas wethu lo wapha kwelalize wathi uyayithatha uncedo besinika lona. Uncedo labo belusinceda ngantoni kakhulu? Akho nto ibingako, bebesinika nje i-temporal solutions on thing ogqiba bafika bazomosha nokutya kwethu. Incedo lalamazwe lenze into bana sideleleke thina. Khumbula into bana isifo umdlavuza, isifo into ngane andifuna uyibiza ngesilungu bethunana i-HIV ne, andifuna uyibiza ngesilungu because iyahlupha lento kulamalanga, imani blocker xa ndithetha izinto. Isifo esiyana ingculazi, isifo sengculazi, zizo izinto bazisa lamayeza wabo ukuthi abantu bethu baphile ngawo. But there have been proven things holistically bethunana ezincedayo that now sizawutsho focus kuzo njoba abantu bexutha izinto zabo. Now lifikile ixesha lothi take charge. Nina's energy healer, thina's energy healer, thina abantu baphilisa, abantu abaphilisa ngokutya, abantu abaphilisa
amagedla bethuna abaphilisa ngemithi, abantu abaphilisa ngamanzi, abantu abaphilisa ngendlela kufike ixesha lokuba nithi take charge bethunana unapologetically. Usuniphazamisa mntanami, unapologetically and unshakable. Now it is time that we understand ukuthi our light and our gifted souls ezandla ezi ziyakwazi umphilisa, and it can never be ignored anymore. Bethunana, let me go to personal quick before ndiye kudilanti ke. I-personal life yakho ithini ke ngoxa njonga apha? Your personal life bethunana, wena mntu uthi mna ndathi ekuhambeni kwexesha kuhlupheka ngoba I've been humiliated, I've been hated, I've been do this, then I decided to build a table for myself, and I also started to do my awakening. This is your restoration time. This is your truth time bethunana. This is retribution for you. Izinto njengoba nchilo ndathi wena your things are going to thrive while the system isiwa ibhidlika. Wena mntu uhluphekile iminyaka imili usithi mna eyami 10 ifika nini, nali ixesha lakho. You know what, it's 9:09 on the timer as I've said this, and it's making me excited. But tonight, September was never about chaos. September was about politically sorting, religious sorting, personal sorting. Yonke into ibilungiselelwa thina. Welcome to the front row seat. Angitsho wena uthe ubuild le table, so mntana sekhaya khawuseve ke what you've been building. Number enye into engafuni ukuvala ndingekayi kuyo, nge-7 ka-October, 7 October, ningaphazamiseki, baqalile ubalekela kula date, and kula date sine full moon. That is also important eyabazingeli bethunana. Ningabamameli baphinde baqala omfundisi ubani mhlambi basebenzisana nalatata lo uhluphile amazwe naye, mhlambi bafuna ukusimoshela izinto ezithile, but ze ningaphazamiseki. Akhonto bawuphinda bayenze ngoku babanjwe ngumqala si-spiritual realm, bathi ziyabuya bethunana. Come on, let's sit in the front row seat, family. Everything has worked out for you. Love and light, family. Peace out. Peace out, baby.